ceàrr leat? Och, tha feum agam aiste a sgrìobhadh airson eachdraidh. Tha tòrr cuideam orm. Tha thu an-còmhnaidh a' gabhail cus dragh. Leig leat, chan e crìoch an t-saoghail a th' ann, chan eil mise fiù 's air tòiseachadh fhathast. Tha thusa dìreach a' smaointinn gur e fealla-dhà a th' anns a h-uile càil. Co-dhiù, chì mi thu aig àm bìdh. Hi. Hey. Aig an deireadh-sheachdain, dh'inns mo phiuthar dhomh mu dheidhinn cliù na tè uaine. A bheil thu craicte? 'S e dìreach ùr-sgeul a th' ann. Aig mullach Taigh Bruntsfield, lorg iad boireannach agus leanabh marbh, agus chan eil fhios aig duine sam bith ciamar a bhàsaich iad. Ach chan eil sin fìor. Chan eil ann ach sgeulachd airson an t-eagal a chur air cloinn sa chiad bhliadhna. Co-dhiù, tha rudan nas cudromaiche agam ri dhèanamh, mar an leabhar seo a leughadh airson Beurla. Ceart ma-thà, fàgaidh mi thu leat fhèin. Hi. Dè tha ceàrr? Tha Janet air a bhith cho faoin. Tha i a' smaointinn gu bheil a h-uile càil cho èibhinn. Tha rudeigin a' dol a thachairt dhi aon de na làithean seo. Ò, tha Janet airson gun tèid thu gu Taigh Bruntsfield aig deireadh an latha, thoir a ceòl aice an sin. Ceart gu leòr. Ò, Maighstir Dòmhnallach, am faca tu Janet? Chan fhaca, tha mi duilich. Ò, Heather, am faca tu Janet? Duilich, ach chan fhaca.